Horlama ve uyku apnesi. Hep üzerinde duruyorum, vurguluyorum. Gerçekten çok ciddi bir hastalık. Gayet yakışıklı genç bir arkadaşım ama dört dörtlük uyku apneli hasta yüz ifadesi. Neden? Çünkü uykusunu alamıyor. Neden? Çünkü uyku apnesi var. Vücutta uyku apnesine girdiğin zaman kandaki oksijen değeri düşüyor. Oksijen değeri düşünce beyin diyor ki bana oksijen lazım. O zaman kalp daha çok çarpması gerekiyor, daha hızlı çarpması gerekiyor. Periferik organlardaki oksijeni azaltması gerekiyor ki beyne daha çok oksijen gitsin. Dolayısıyla hasta ne kadar uyursa uyusun uykusunu alamadan uyanıyor. Hatta uyanamıyor ama uykusunu alamıyor çünkü yorgun kalkıyor. Yani aslında siz gece çalışıyormuş gibi yoruluyorsunuz. Ve hastamızın burnuna baktığımızda çok hafif burun etleriyle ilgili sorun var. Boğazına baktığımızda çok ciddi bir problem yok. Çünkü problem dil kökünde. Yani cerrahi müdahale ile, ameliyat ile sizin tedavi olmanız mümkün değil.